dapat na barafar nyo ji ijazah SMP kalau Pak Kadis nyo ji ijazah SMP kalau nak nyo tak usaha bersama-sama Samsul ya nyo tak usaha sama-sama nyepak Pak Kadis nyepak barafar Bang Akmal Daud Bang Akmal juga nyo hana ragu tentang ijazah SMP akan tak usahakan Siap. mana? Siap. Yang kedua masalah pula di SMK ada wujud yang berintegrasi dengan daya supaya nasi gula na daya. Nah SMK hana di Padang. Nah SMK. Punya masalah dana dan pennya hana tuah pergi, bah kamu pergi. Nah, tinggal ja gula sagai. Dia pegah, gerah pegah. Dia pegah, susah pegah. Lapor pak kamu. InsyaAllah Tengku Haji tidak akan lari daripada masalah. Jadi mudah-mudahan nyo Haji ibarat anik banyak, punya tanaman ibarat rugi. Bek sakai kena angin ngon iya tubuh bidai, karena nyo sangat rentan. Tak pahami situasi psikologis yang agak rentan, maka katanya mari dah pahami luapan-luapan daripada pembawaan psikologi ini. Tak pahami. Alhamdulillah, mudah-mudahan Lon Tuan ada nama yang pertama pribadi, ada nama Haji Sudirman dan anggota DPD RI long laki maaf apabila long dalam gerakan long ataupun long nyona yang mana berkenan di hati urun-urun nyokuh yang dapat long lakukan sebagai long bela anak bangsa, long jalankan perintah Allah dan amanah bangsa, amanah rakyat, nyoban ke kemampuan long sehingga long pilih apa langsung ji meskipun longnya mesti ji dalam je long bawa wajah tapi demi anak kita yang tersayangnya nak berkumpul kembali kepada keluarga karena long merasa sedih pada geklik ni long merasa hati karena urina yang telah kelarangnya hana doa nek daripada nek juga hana kebahagiaan bagi kita long rasakannya nyo yang long nasihati Pak Sefu. Oleh karenanya ono penting mudah-mudahan Allah Ta'ala derita atas itu yang kita lakukan. Adanallah wa yakum ajmain. Lelaki maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Doa Allah semoga kita derita dan Allah SWT jadi hidayah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan fi ni'amahu wa ikramu madida. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Sunnatibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa 'adzabil akhirah. Wa inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karimun halimun tuhibbuna fa'afna ya Allah ya karim. Wa an walidina wa an jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wa amwat. Allahumma inna nabiyaka wasi'a rizqan halalan tayyiban wa anta arhamur rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم
الضالين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه. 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 Nak kunci lama kali dia guna baru di daerah pasti. Ini iya tak? Iya. Nah, dia foto juga buat di. Dah latih.